Moya ongcwele siyabonga. Moya ongcwele siyakwemukela. Lokuthi sewukhona uphakathi kwethu. Sale ulawula. Ngoba ezulwini kulawula wena. Nasemhlabeni kulawula wena. Thank you Jesus. Thank you my God. Lekabra sukanderia. Shina nahanda la baba yende. Bayakazanda shikatoro popo popo. Shina mayenderia la baba sata. Iye tere biri biri biri. Thank you Jesus. Bayethe ngwenyama. Ndlovukazi. Mhlekazi. Sigodlo. Ngathi sengingene emhlaba. Ngisacela kucala ngekuxolisa. Ngixolisela liphimbo lami. Ngabona naku lokwabonwa nguJakobe ngalenye ilanga. Lapha bambana khona naNkulunkulu. Waze wahlukana naye ngekuthi amephule inyonga. Wathi mzukwana nami angibida. Wase uyakhipha liphimbo. Labo make wanginiketa liphimbo lendvodza. Nebaqashi bami bebathi nabakhuluma nami bathi headmaster ngivume. Haleluya bazalwane. Akekho ke lo munye lesitemuphakamisa la. Sithe uphakamisa yena yedwa. Kunangu lo wafa eCalvary. Hayi lo waseCalvary. Nangu lo wafa eCalvary. Haleluya. Bese bashito libito lami ngingu GL Maseko. Ngibuya lelibonjeni. Phasa babejozane. Haleluya. Kwendlula konke inkosi yangendela umusa. Yase iyangibamba. Yathi nayingibamba yakhuluma kwaba i-audio ngeva kahle. Yathi wena hamba ke manje kuba ngikwenta umlinzi. Sale uyoshaya impalampala. Umemetele ukuthi labasebubini abasuke. Nangabe utathi ubabona ukuthi basebubini ungamemeteli ingadi yabo itawuba 21. Ngisemandvulo namhlanje ushaya impalampala. Haleluya. Ngoba sekushito wena. Sengitaliqilisa leli netha. Awunenzaba ukuthi sishikashikeke ebusuku bonke. Sangabambi lutho. Kepha ngoba sekushito wena. Sitaliqilisa leli netha. Haleluya. Kunana imessage. Le message ungathi ngabe ke yona ngikhuluma in camera. Kuba ne message inkosi lekunikako. Inyama yesabe kuyithula. Ngifike inkosi somhlolo wathi thathani umculo yagila tiga ke lenkosi yangawu edit lo mculo yasinika unjengoba unjalo lokho ukuthi kufanele sikhulume lokhu kulomculo haleluya thembekile inkosi yasezulwini ngiyibona kahle ngiyiva kahle itheme kuthi Jesu asaqedzile kufundzisa wabe sewunikethe i-instruction uthi nyalo phonsani lamanetha hayi nje noma ngikuphi liphoseni ekujuleni haleluya moya waNkulunkulu ukhulumisana nempilo yami ngisambuta ukuthi ngikuphe kujuleni uthe kujuleni phakathi nelwandle ekujuleni ngila kwenteka khona timangaliso ekujuleni ngila utawubona khona lama miracles haleluya uyangikhulumisa moya ongcwele ungikhulumisa le ndzaba le message lengathi ngabe ngiyikhuluma in camera haleluya ngisatayikhuluma le message ngiyacela ufundzele mntanami Isaiah 56 verse 10. Haleluya. Ngisawuta beka beka le message ngiyacela. Asesilahleni debate. Lote aphethe spade la. Akasilahla athathe lukhuba. Ngoba nawuhlakula uletha la kuwe. Kanti nawuphethe spade uthi ngabe uyeva bani. Ngabe nalo yawuyeva yini. Haleluya. Ngiyayisaba nami le message. Ingakho nami ngithethe lukhuba. Ngiletha lapha kimi. Isaiah 56 verse 10. Asinawugeka. Lo muntu lomdzala lo wasilethela lo mculo akazange wa-editha. Asinawugeka. Hallelujah. Isaiah 56 verse number 10. Balinzi bema-Israyeli batimbumbutse. Bonke abati lutho. Bati golwane. Abakwati ngisho nekuthi buku. Balibala kuthi bunyalala. Babhudze kuphela. Bayakutsandza kulala. Haleluya. Bengifuna lokuthi balinzi baseSwatini. Mane kangisho, angithi ngiyangiva ukuthi angisho. Bengifuna kodwa ngeke ngisho. Haleluya. Laba labatawujika lelinetha ekujuleni. Ngunaba labangeke balale. Ngunaba labangeke balale bathi bukululu. Ekhaya uma kunenja atingeni tigebengu ngoba kunenja. Le ndansi kami uthi ungathinza nje ifence ibe seyiyakhubula lenja. Haleluya. Manje na lo mbhali ufananisa abalinzi netiyinja letilala tithi bhukululu. Uyaqhubeka nakaqhubeka uthi kunye labakwatiko labalinzi kudla besutha besuthi. Haleluya. Njengoba sitawujika lelinetha namuhla la akuphele kuthi siyolala ngobe sibalinzi uma ungumlinzi ukhwela ku watch tower uthi bona tigebengu tiseta sibalinzi labanjani la eSwatini uma ngabe bantwana bethu badliwa ngema drugs uma ngabe kunema pregnancy e, e, ebantwana labancane etikolweni uma ngabe igangsterism ikhule kangaka uma ngabe umnotho wehle kangaka indzaba yokulabalinzi balele bathembululu labasedude netisefo balinzi i-appetite inkulu kakhulu abesuthi mighty god mighty jesus ungumlinzi lonjani uma ngabe i-crime rate in the country so high yivalentine kusasa sitawufunza emaphepheni ukuthi umbulele kodwa bekuyivalentine baphi balinzi sikuphi ebalinzi sikhohliwe ukuthi siku-watch tower sikhuluma into seyentikelelike sithi bengivele ngibona ukuthi kutawuba nje Haleluya. Ingeke inkosi emakhosi akangwane akhone uma ngabe balinzi balele basibhukululu. Angeke bakhona. Asivukeni balinzi. Asesikhwele ku-watch tower ngemthandazo. Bantwana badliwa umoya webungoma. Thole bantwana labancane sebathi bane bathi inyanga noma bayini angikwathi kodwa nje bona umoya wobungoma. Ayipheli appetite. Asekuphakame i-appetite yemthandazo. Angeke uyicaste inet ekujuleni nangabe usetawulala uthi bukululu. Haleluya. Uma ke ungumlinzi ungacabanga ukuthi wena utawuthandwa. Sizathu lesenta ukuthi ungathandwa ingoba wena uvimba tinhloso letimbi. Ingobe wena ukhuluma liqiniso. Awuthengisi ngebutubulo. Uthi nawuvindlala bese uthengisa ngebutubulo. Awulali. Awubi sidli. Ngobe tintfo utibona kuqala bangatiboni labanye na ungumlinzi. Ingani ku watch tower. Hallelujah. Bayethe.